Malawi Brief. Boma lati silisekerera aliyense amene akumayima pachulu nkumafalitsa bodza poyilandira nkhaniyi anthu m'dziko muno kudzera pa pulogalamu yachidzulo maganizo osiyanasiyana akuperekedwa ndipo umu ndi mmene zinalili. Ati ambaganizira silili mu chipani chimodzi koma democracy imene imamasula wina aliyense mu nthawi imene kumabwera democracy imeneyi ena anafera ena sanafere tili nawo ali ndi moyo mpaka lero. Ndiye sizingakhale zomveka kuti akhozolero kuti mwina chimene wayankhula munthu uyo chili ndi umboni kapena kuti munthu asayankhule popeza alibe loya atusadziwa milandu. Loya ujayo amachitwa werenga mu buku limenenso lidapangidwa ndi anthu koma nokuti mukone kuti loya ndi munthu wamba amene alibe omuyimira ngati loyayo amene zimasiyana chifukwa anthu aja ndi Amalawi koma mukone kumene kujako amakamba chizungu amabisa chiyani kodi chifukwa chichewa amachidziwa. Ndiye munkothi muja akapita nayo milandu oweruza uja amakufunsa chimene iweyo umamva chiyankhulo. Munthu uja amatonena kuti ine ndimatha yankhula chichewa koma tsopano mteni iwo aja mukone zimene amachita amakamba uyankhula chizungu koma wafotokozera kuti iweyo umamva chichewa kumene kujaso ndikuphwanyira munthu ufulu amene uja anamufunsa uja wauza chiyankhulo iwo aja akasintha chiyankhulo china. Kumakhala ngati mmene pajapo Amalawi ife pena pake tidakali ogona kwambiri chifukwa milandu yathu muno majaji tilibe azungu koma nkupeza kuti umene kuja akuyankhula chizungu koma ndi Amalawi ndi mwana wace uje amene akuweruza milanduyo koma akuyankhula chichewa akuyankhula chizungu kani. Ndezi makhala zodabwitsa kuti iweyo wauza kuti ineyo ndimamva chiyawo milandu wakoja ndiye kuti iweyo yankhula mu chiyawo. Ndiye ngati iwe wafotokozera kuti ine ndimankhula chankhulo chakuti iwo aja adamatenga sitepe kuti mlandu sufunika kuyikako chizungu yapo tiyankhule chichewa. Ndiye akanena kuti so amaseko mwatitengera kwina koma ndumvesetsa mafuna timalize ndi kufunsa kuti boma ndiye kuti poti tili mu democracy lingololabe anthu azitsegula pakamwa pa chilichonse chimene chilibe umboni mufuna kulankhula bwanji madzulo ano? Okay, boma lisatseke anthu pakamwa chifukwa tili mu democracy koma tsopano tiyeni timutenge munthu ndi ndani. Munthu ali ndi ufulu oyankhula koma ayankhule zokhazo zimene zoti zili ndi umboni koma zopanda umboni kuti munthu uja akungomunamizira ndi milandu kukotiko. Chabwino. Tathokoza maganizo anu kumva kuchokera kwa inu amaseko mkhale ndi usiku wabwino. Zikomo kwambiri. Thank you so much. Kupitira kumva maganizo anzika mwaswera bwanji pa line apa? Ndaswera ino. Ndaswera kuti kodi kumeneko dzina lanu bwana? Kuzimba kuno. Tiyambire pati kuzimba kuno. Ine Chamuhanya kuno. Nyamuhanja. Chamuhanya. Chamuhanya. Thank you so much. Tiyambire pati nkhani imeneyi boma kapena alifuna kuyika anthu ake kuuna kuti asamalankhule kapena mwinadi nzoona anthu mdziko boma lotu sikuti izizi zangoyamba lero ya zili malamulo kuti anthu onse amene amayankhula zinthu zimene alibe nazo umboni akuyenera kuti azitsengedwa milandu. Okay. Inu musimukumbukira nthawi ija amene imalamulira MCP mbuyo anthu amamangidwa atu chifukwa chongoyankhula nkhani yoti angolemba kandi pa social media mbusa uja wakuzuzu wa CCAP anamangidwapo chifukwa chongo mulemba nkhani yokamba za ngozi ya ndege kuchikangawo. Indeka so ifeyo Amalawi zimezo sikuti kapena zimezi chataziwa aya ndipo maili sikuti limene likupitiliza kuchita sikuti zayamba pa iwo aya ndi malamulo nditu kuti munthu akamayankhula zinthu zimene alibe nazo umboni akuyenera azinchatidwa ndipo azipita kundende. Chifukwa munthu wina aliyense muziko muno ukamayankhula chinthu kaya cholankhulira munthu wina ukufunika uzikhala kuti iwe uli ndi umboni wokwanira kuti
utaitanidwa pabwalo lina kuti ukafotokoze iweyo ndithu ukapereke ma evidence okwanira kuti zimene ukuyankhulazo maumboni yake ndi awa koma ngati ukungoyankhula zinthu zimene zilibe umboni ndikulakwira munthu yoto kapena kulakwira malamulo inde ndeno tikuyenera tiziwe zimene zikuti kaya ndinu ama radio station inu ama TV musanawerenge nkhani zanu muziyena mwapange kale kafukufuku kuti nkhani tofuna tilengezeyi ili ndi umboni kapena ilibe chani umboni chifukwa mziko muno muli ndi malamulo muli malamulo oti even ngakale inu ama radio station akanema inu muli under ujeni ya magra magra ikwena ikutengereni ndithu kweni kwa ikakufufuzeni kuti kodi zimene mwalengeza zili ndi umboni kodi mwafika pamenepo inde kaya ikwena ikukwizingeni kumene chipena mmapezeka kuti amaradio inu mukulengeza mukuti potozaso mwina mukuti ziwisa nkhani zopotoka ndinu nomwezo acha kunzimba mwatani kodi atikuze ni chilungamo chifapena ngati amalawi ife tikakhala kuti setikukuza ni chilungamo mumatayirira inde ndeno tikufunikanso amalawi tokatokafe tiziphunzisana so mkananena kuseri boma likumvatu pano inde lizimva kumene kuifa nkhani imwe ibweretsa kuti aliyese azimva chabwino ndesi kuti tingayikambirese kuchipinda ya chabwino ndi nkhani yonena kuti ife tikuyenera tikambire poyera pomwepo chifukwa nkhani ikukambidwa poyera maradio uje ni luntha yakuimveranso anthu kunjaku chabwino wawo nde ifeso tikuyenera tizikamba zimene zili malamulozo chifati kawiri tu anthu amene ali mtawuni imwedi amaganiza ngati kuti anthu amene tili kumizi ife malamulo zochitika za ziko sitimazitani simuzidziwa sitizidziwa koma ifeyo ndife amene timazidziwa kwambiri kuti nkhani zosaziwika bwino zongoyankhula mwakuti anthu akwene azimangidwa ndithu ndipo akapezeka kuti ndiolakwa azikakhala ku ndende zaka zochuluka chifukwa cholankhula zikusabodza musawonjezere choncho kupangira kuti inde kaya osatiso kuonjezera koma izi ndikukuza ni zitu ndizenizeni chabwino anthu aphunzire kumalawi kunotu tinazolera kulankhula nkhani zabodza zosinjirira maziwa zimene kuti nkhani imati ikangoyambika mwina kaya paka trading center munthu wina wangoyambisa nkhani yabodza imapanga security kupezeka kuti 2 minutes ikoza ukapezeka nkhani yapezeka kusanje yapezeka kuchitipa mwanipesa bwino ndikutsatirani zimene zija zimapezekaso kuti ngati nkhaniyo ili yonena kuti mwina ndiyoti ikubweresa chiopsezo pa miyoyo ya anthu ikubweresaso mwina chiopsezo china choyipa kwambiri nde anthu asanayankhule nkhani akuyenera apange kaye kafukufuku ifeyo tikufuna tilengeze nkhani kodi umboni wake ulipo ngati mwapeza umboni yankhuleni koma nkhani ngati palibe umboni isiyeni musayiyankhule chifukwa mukayankhula ndekuti mukolezera kuti anthu amene amasatira za malamulo muziko muno akusatireni ngati mene taonera anzathu ena kuti pano tikunena pano ali muchitokosi chifukwa chogoyankhula nkhani zimene mwina iwo sanapereke mwina tipoti zili ku khoti timvera kuti khoti linena kuti chani koma nkhani ifeyo tiphunzira amalawi ife kumakamba chilungamo chifukwa kumalawi kuno bodza linachuluka kwambiri nkhani zosemerana zinyawu zinachuluka kwambiri nkhani zimene zilibe maumboni zinachuluka kwambiri mwatilangiza madzulo ano ndipo kumzimba timafuna tikuthokozeni komabe nanga simu kanalibe mphaboma kuti tisafike pamene mayankhulapo ena ife ndani amasiyetu mumadziwa chimene chimachitika kodi uje pena zinthu zina zimachitika kuti anthu ena atengerepo phunziro chabwino chifukwa pena mumadziwa pena anthu zinthu zikamachitika muziko muno pene ndaonene ndakhalira ndachibadwire inineyo zinthu zina zimachitika anthu mwadala chifukwa mwina chozimva kuti iwo mwina ndiyapamwamba kapena ndiotani
nde amaona kuti hayi ineyo ntayankhula izi palibe munthu amene anganditani angandiweruse kapena angandinene. Okay. Muone tunkhani zina zimene zimachitika mdziko muno ndikuuze ndi chilungamo. Mukapeza kuti munthu wakumuzi oti mwina wake alibe zina mdziko muno zina loziwika. Akuti kuyankhula nkhani ngati zomwezi zimene akuyankhulazi. Edi apezeka kuti mumva kuti waimbidwa milandu wagamulidwa aukakhala kundende. Koma zomwezo kuti achite munthu wina woti ali ndi zina kapena ali ndi zinthu zake zogwirika mdziko. Amapezeka kuti aliyesa amangoyankhulira kutali. Yemwe kuti mwakuti nkhani yathera pano. So izi zikufunika zikhwimisidwe kwathu kuno malamulo alipo koma malamulo sagwira ntchito. Ndeno tikufuna kuti malamulo aja ayambe kugwira chani ntchito. Ayambe kugwira maiko azathutu akamati malamulo amatanthauza adi malamulo. Kuti lamulo lakuti ukadusa lamulo ili ukaphwanya lamulo ili uyimbidwa milandu anthu amayimbidwa adikani zikusizitangeranso kuti kaya uli ndi chani kaya ulibe chani umayimbidwa milandu. Chabwino. Koma kwathu kuno timapezeka kuti malamulo timasiya pambali chifukwa choyang'ana nkhope ya munthu. Well, tithokoze kumva kuti ayi mwakhudza magawo osiyanasiyana ndipo ife talandira ndithu chilangizo chimenechi komanso nzika zonse ndikhulupirira kuti zikutsatira. Mukhale nonse kopambana ku Mzimba tikumuseni dzina lija pambwanga. Ziko mukambiri nso bwino. Thank you. Zikomo. Kupitirira kumva maganizo nzika amene ndakhalitsa nawo zoti zimapanga capture my mind. I said no, let's discuss this. Mwaswera bwanji pa line apa? Mwaswera bwanji. Ndaswera maiki sale kumzuzu. Maiki sale kumzuzu. Well, tukambirana nkhani imeneyi kuti boma lifuna kupseza anthu ake anthu asamayankhule nchani makamaka atitu ngati mphuzu yankhula zinthu. Tateroni timve maganizo anu. Chino maganizo anga ndonera kuti boma silina la kuise tikutero. Boma ilili sili kugawa mahewu ayi. Kugawa chani? Ndikufuna ligwire ntchito pa ground ndiye izi zoti izimangolankhula amene wina aliyense okukhanya malamulo ayenera kutengeredwa ku khosi basi. Chifukwa achulusa kulankhula kufuna kusangwanisa boma kuti lisagwire ntchito moyenerera. Ndeneyo maganizo anga ndonera kuti boma ilili sili kugawa mahewu mafanta 50,000 koma likubwera pa ground kuti lisagwire ntchito nge wina aliyense amene akuphwanya malamulo ayenera kuonekeredwa kutengedwa akayankhule pa boti asanyengerereso ayi ngakhale kunyengerera chifukwa nde anthu awonjeza kwambiri zochita zawo zosangwanisa kwambiri. Ndine maganizo anga ine. Tamva ndipo talemekeza maganizo choyera kwa mayisale kunzuzu mukhale nonse kwambiri. Zikomo. Program ipitirira mwaswera bwanji mwaswera. Ndaswera inu mwaswera bwanji. Ndaswera bwana. Apostle Henry Gwenda kuchokera Blantyre. Apostle, you're all come into this program from Blantyre. Mukuitsatira bwanji nkhani siboma kapena alikufuna opseza anthu ake kuti angokhala chete. Nkhani sikuopseza. Koma I don't understand anthu andalewa kuti kodi amachita motani. Chifukwa yonena kuti nkhani tichokere pamene tilengere ngakhasisa zaye kuti njovu ichoke mnyanga ndi nkhani ya dzulo dzana. Imene azodiaki komanso inu aluntha munawalengeza kuti a president akuchoka. Komano kuchoka kwa president mwina nkhaniyo yachokera ku MBC. Chifukwa MBC ndamene anayamba kuulutsa kunena kuti a president akuchoka, of which waja amakhala mbali nthawi zonse mbali ya boma. Ndiye atalemba pa page yawo alinafe mlamba napeza kuti after 5 minutes azichotsapo zinthu zija.
azodiaki anapezeka alembanso zinthu zomwe zija kapena kuti anaulutsa pa nkhani zawo, of which anapereka kuti ku airport anafunsa ndipo anavomereza. Komanso inuyo you had mwina mwene tikhozonena kuti ma trusted sources. For journalism mmene ndimayidziwira eneyo, you cannot just post china chake chimene iweyo suli nacho information, umayenekera upange source information. Nde my surprise is kuti anthu awa alola kuti mwina mwake inuyo aluntha ndi Zodiac akupange really track muchotse zinthu zanu and mupange apologize to the public. Yet zinthuzo zachokera ku MBC, of which MBC yo imatenga information yochoka kuboma and zathika bwanji. Nde ineyo kwa ineyo it's a surprise, sibodza ndizoona zenizeni and zimene kuti uzaiwozo ndezabodza, zimene kuti uzaiwozo ndezabodza, amazoona zenizeni ndi zimene zinaulusidwa nthawi yoyambirirayo. For MBC singanene bodza, Zodiac singanene bodza, inuyo simunganene bodza. Yes. Ndiye ndimafuna ndiauza amalova kuti palanzawo pamene adalilipo akunkuyu where is he? Si nthawi yomanamizana ino, ndi nthawi yoti tiziuzana zoona zenizeni, ndichifukwa dziko lathu sili kupindula chifukwa yoti timauzana zabodza. Ndi anamalomba akamayima nkumenera kuti ayi zinayenda chonche apepese atiwatengera kumakira ngati wamkulu wawo, zimenezo sizoyenerera. Ngati akutengera kumakira ngati mkulu wanu amenekera atenge MBC, atenge Zodiac, atengenso ino aluntha apitisanu kumeneko. That is bias kutenga radio station awiri inayo nkuisiya. Apostle, are you still here? Network. Ndekuti ya kangati ya samwisa uje na Apostle mapitira kulankhula. Ndiye kuti basi ndikuti achokapo mwina akhoza kumalizitsa zimene amalankhula. Komabe ife tonse tatsatira kuno lomwe on behalf of mwina ena amene sangathe kufika pano nkulankhula ayi nkhani imene afotokoza Apostle iyi ndiye kuti tikhoza kutsimikiza kuti ma wireless anakwanitsa ndithu makamaka afotokoza kuti ayi sizinalidi choncho. Ndipo ngati nkhani yake imeneyo ndiye kuti president sananyamuke tsiku limene limafotokozedwa, ndiye kuti anazanyamuka tsiku lina, of which imeneyo yakhalanso nkhani mdziko muno kufotokozerapo maganizo just to clear kuti leader the president sananyamuke tsiku limene limafotokozedwa mwina ndi wireless, komanso iwo ananyamuka. Ndipo pali clip imene ilipo imene amasanzika mdziko muno kuti ayi ndikuchokapo, ndipo anafotokozako ziwiri zitatu that video imene tikuona kuti ndiye kuti pali nkhani ndizo samwitsa sitingafotokoze kupyolera pamenepo. Bwanji malangizo amenewa tiagwire nkuwalandira popeza mbali zonse zikuyesetsa kuti dziko liyende bwinobwino pasamakhale nkhani. Zimenezo ndi zina mwanzika mdziko lino zomwe zapereka maganizo awo pa nkhani imene boma lati silinyengerera aliyense oyima pachulu nkufalitsa bodza chifukwa kutero ndi mulandu. Kodi inu nkhani mwayilandira motani? Pitirizani kupanga subscribe, like, share komanso comment.